Hai teman-teman, ini hari ini mainannya ada 3, ada Teguh, ada Sakato Teguh, sama ada Thomas, sama ada Lewin mobil monster. Oh, oke. Ini tadi dibeli di mana, Kak? Di mall, semuanya beli di mall. Oh, oke teman-teman. Ini tadi belinya di mall di KKV. Oh, ini mobil apa, Kak? Mobil Sakato. Ekskavator. Oke. Sekarang unboxing, Kak. Coba, Kak. Iya. Wow. Apa ini? Wow. Oh, ada apanya itu, Kak? Ini tahu? Oh, oke. Wow, ada ininya. Bisa nggak, Kak? Lagi? Oke, ayah bantu ya. Oh, kakak bisa. Oh, wow, keren. Teman-teman, jadi ternyata ada kuncinya, teman-teman, di sini, teman-teman. Ini kakak ternyata bisa buka. Yang ini sama yang Thomas kakak saja. Kalau yang ini Oke. saja ya. Wow, kakak bisa. Wow. Isinya apa, Kak? Apa aja, Kak? Loh, ininya belum, Kak. Ini obengnya belum, Kak. Oh, oke, Saka. Ini nanti McQueen monsternya nanti ya. Saka yang buka ya. Oke, ini isinya apa, Kak? Oke. Wow, teman-teman. Ini ada ekskavator. Wah, ini keren banget, teman-teman. Ini nanti gini. wow. Wow, keren banget. Sekarang wow, ternyata bisa berjalan kalau didorong. Oke. Wow, ternyata obengnya bisa dipasang. Oh, ternyata ada 3 ya, Kak. Coba, Kak. Gimana ya caranya ya? Gak tahu. Oh, mana coba? Ada bukannya gimana? Nanti kalau ini. Oke. Wow, ini ada obengnya, teman-teman. Obengnya buat apa ya, Kak? Oh, buat ngebengkel gitu ya. Oh, oke. Sekarang kita buka McQueen mobil monster. Lihat, teman-teman. Ini ada McQueen, Lightning McQueen, tapi bannya itu mobil monster. Seperti Hot Wheel Monster, teman-teman. Warnanya hijau. Saka, kita buka, Saka. Sepertinya tuh warna merah, tapi kamu warna hijau. Oke, Saka, coba buka, Saka. Wow, oke, keren banget. Ini mobil monster McQueen, teman-teman. Ini dari keren banget ini. Nih bisa ada shocknya gini, teman-teman. Ini keren banget. McQueen nomornya 95. Wah, Saka keren. Teman-teman, ini belinya di KKV, teman-teman. Harganya cuma berapa ya? Harganya tadi 50.000. Teman-teman bisa beli di deskripsi ya, linknya ya. Ayah, yang ini. Gimana? Oke. Woi, keren banget. Ternyata bisa mundur, teman-teman. Awas, Saka. Wow. Nah, sekarang yang terakhir kita unboxing Thomas. Thomas ini belinya di Kids Station, harganya 50.900, teman-teman. Oke, Kakak, sekarang saatnya unboxing Thomas. Ayah. Wow. Ya. Wow, keren banget, Kak. Wow. Bisa nggak, Kak? Bisa? Ini pada Wow, keren nggak? Oke, Kak. Wow, keren banget. ini dong. Oh iya, sama ya. Ini ada McQueen
merah, McQueen merah, ini bannya hijau. Wow, Thomasnya kak, bawa sini kak. Wow, ini Thomasnya keren banget teman-teman. Wow, ini made in Thailand. Apa Saka? Oh iya, keren banget. McQueen-nya merah. Yang itu? Yang itu? Itu juga McQueen-nya merah. Ini McQueen biasa. Ini McQueen yang monster. Keren banget punya Saka. Ini Thomas. Ini bahannya bagus banget. Ini dari besi bahannya teman-teman. Dan besok kalau beli lagi, ini bisa dipasang sama teman-temannya. Jadi bisa beli bertahap ya teman-teman. Oh, belok situ. Oke. Wah, ini keren banget teman-teman. Link belinya ada di deskripsi ya teman-teman. Oke, sekarang kami bertiga mau main Thomas, ekskavator, sama McQueen mobil monster. Ini juga ada yang biru McQueen-nya. Tuh. Oke, kita dadah dulu. Dadah kak, dadah. Dadah. Jangan lupa like dan subscribe. Dadah, dadah, dadah.